katulan saudara. Assalamualaikum katulan sahabat. Ai jakalah kita mengaji hakikat nyawa jatuh buah jatuh sakabe. Ai jangan disangka dua lama kok disangka dua jatuh sase. Ai orang mendengar samonyo inge alim ulama banyak nak kirama. Janganlah kita kabaca bodoh. Bantu kenapa mano nantu. Anak jo bapu manu namudo ta do anak bapu tiado ta jo sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana sampai jatuhnya. Ai ko indah paham dia di kita jalan sama kata marimba. Tak mungkin babi kabar naruso tak mungkin tumbuh tanpa dikudo. Ada purasone dengan pareso. Ada puraso dengan baraso iba apa badan ini nyawaki ba apa pulo cincin jari bagara cincin karena de jari bagara tubuh de sifat mani Kuyu mati sebelum mati tentukan jalan ke dilalui. Jari kan ngono ka kita daki tentukan ora ka kita turuni ku bala kulit tari laisi supaya nadape pijo nakawi Allah la dudu di hasan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkal jantung asal udara mati tapi itu di surat pikiri. Hai di situ pula Abu Jahil berdiri Bapa Raja Muhammad tak meneruabi. Hai kau kalah Muhammad di peperangan tadi negari makan apa? Hai kau mana Muhammad suci anggota sama sekali masuk serubuh kampunan. Semuanya lagi nak dalam sidang ya apa lagi kita berada di tanah Minang di Minangkabau ada kamar Di hujan talapu di pandai talaka di masuk ini di mana kumala lima ulakala karena nominal luju. jumpa di pabrik di dagang lalu de orang datang ada keliru lah habibi yang ada kata basapu lah habibi gali de koya baju de gara kagara de guyu kaguyu Di acok bagara lailang malukan lau tak inge ayah ju ibu. Bamina tu bandul lama dari tuju
ada iyo batio para ulay yo batulan alan dilangka selangka alan lay janjang takana di hambu sahambu lay sahimau nyosuna ay nyawa malayang onde olalay sarugo tabuka di dalam sarugol adalah campur ya enak soal pengajian lada sakian dibuka sakian dahulu lala ola ola dari kami berdua Dito panatinggalan na sadang bakarado sebagai sambuangan lada na putuhin nyo jago hai putih batambuang onde olalay pacaran biaso biaso diada biaso limbago ay ada nan musang ulamo Pajamatan baci bajalan rayo batapian mandi barumah tanggo Lai sampai sekarang ala de bagi punyo juo bagi tula adai ni minangka bau nangko hujan pala buat onde olalai di pane kamalando iyo bagi tula denyo ada iyo dimilang leka bau sangko Sianan layo di patung ke eko malam jadi yo de paliko menjadi yo tirunan la tula dan de kita iyo nambasamo dari soal niyo ay pengajian jadi iyo dirasonyo Sakianan niyo lamulah dulu dari kami iyo ay nanadu sebagai nanti olah de sambungan curito iyo sirekan kita Oh manonan niyo rekan kami Samo tukanan la curito Yang itu ay Mr. Panantang badai Hai urang bario labanamo iyo sebagai nala si bogo iyo ne padoyo malam nangko Api bata iyo ramin ang kabaw Kana ado banala de magato karena donan iyo la de mangato samanja iyo ay dahulunyo Iyo sa kalinan de batamu iyo mancari de raso-raso Edune kalinan de batamu Mencari sana ay dosudaro Tigoyo kalinan de bata mula patui dia sude batarajo Ya itu nanti tentang de karajo Iyo ay tanyo la de batanyo Karanoyo tanyonan de batanyo pakaian kita tukang turito di mano bano kito nan rasuo Tanyo batanyo tatap ado Iyo ay usanan la dunasana ba eko kan salah de tahimo Oh bukanan niyo ay de mauji Iyo pangalaman la de dado Tanyo iyo la kami buwe kang ganti basinan la jobato Iyo kagantinan la nyoroko iyo timba kaunan de nyolunto Asa balum diri la denyo kami Kini nanakanyo de batanyo Pipatah iyo raminang kabao Kanado banala de mangato Ko indah iyo nan padobari Makan baik kami badu Ko indah iyo nan padolak Kwa panabangan kami nan ko nyotibo Ko indahan iyo nalla di insang taatu di kami ne badu Ko indah iyo nalla di rasua iyo panabangan la di bonyo Iyo rela nalla joma iyo kakaminan de yo pinto Maalum na nurala di siko Iyo kan sudah melanya
mati saja. Antanan niyo ay apo ko laakanan niyo ay penyebabnya. Namun indah ay baa-baa. Tidak menjadi dua po-apo. Ola jadi iyolah sikit itu iyo ay kami memasang tanyo. Iyo ay indah panjang-panjang indah de kami bajelo-jelo. Iyo dengan jorelah hati dun sana beko menjawab tanyo. De tolanan niyo mela uraikan iyo di mukonan de basamo. Iyo ay kininan bagitulah. Layo malanan ka elonyo. Icannya lah denyo hari lah bareng iyo ay malam juo. Batampanan niyo nandenyo malam kini di padang alajo mato. Iyo di calle kinonton na tinggal indah Allah tabarapo. Lai pinonton lare na tinggalay nan tare-tare sajo. Atape candul silawat lah nang tinggal nyo sajo. Iyo lay bari tuan alada jo kalau laka di bajo. Nelai kantu nalaka dihebu. Da sapata jodoh. Laka hebu nalaka dihebu. Laka panjago jago batu. Ode lai mato alade mangan tu alade supai alade na jago.
diberi pulau yang tentu nyoba jelo-jelo kini yo pandela datang sulan kare kan larnyo kami tanku di kanda kanju lade kapan tang nyoba tayurang bari lade banamu iyo tolonglah sambut iko sambil makan bagi rambaju jo irama dangdut model dalamu Roma irama punyo karajo akan ibaduo la pandai pulo akan namayatin saban tajaku iyo iko mela kandano ia apabila anda mau awet muda sesungguhnya mudah sekali obatnya usahakan selalu gembira walau sesen pun uang tak punya kalau perlu banyak-banyaklah tertawa tetapi jangan seperti orang gila bagi yang sudah tumbuh balik kepala walau sudah tua coba berjiwa muda dan juga
nani ko la de boni nyo la dari kami na la de badu Hasi salia bagindo amat na maniti jambatan basi Semester kedua lah nak balaki